أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. Ben Huneyn gazvasından bahsediyordum. Onun ayrıntıları şöyledir. Bu gazvede de meleklerin ordularının indiğinden bahsedilmektedir. Nitekim Allah-u Teala Huneyn gazvasından bahsederken Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurur. Summa anzalallahu sakinatahu ala rasulihi ve alel mu'minina ve anzala cunudan lam tarawha ve azzaballazina kafaru ve zalike cezaul kafirin. Yani Allah-u Teala peygamberine ve müminlere sakinet yani teskin, sükunet indirdi. Sen onlar görmüyordun ve Allah-u Teala yani sen ordular görmüyordun ve onlar küfür ettiklerinden dolayı Allah onları cezalandırdı ve kafirlerin cezası böyledir. Bunun manasıyla ilgili farklı yorumlar yapıldı. Bazılara göre bu müminler için bir müjdeydi ve onların kalplerinin itminan içindi. Yoksa melekler bizzat savaşa katılmamıştı. Ama bu tasavvur, bu görüş bazı sahih hadislere aykırıdır. Sahih rivayetlerden anlaşıldığı gibi melekler bu savaşa geldi, katıldı. Ama burada bir şüphe var. O şöyledir, bir soru insan aklına gelir ki niye binlerce melek indi, bir melek yetmiyor muydu? Bir melek bile yetiyor yardım için. İmam İbn Kesir diyor ki şöyle diyor bu hadisler naklettikten sonra Allah tarafından meleklerin inmesi ve Müslümanların bunu bildirmesi ve aslında Müslümanlara bir müjdedir. Yoksa Allah-u Teala melekler olmaksızın da yardım edebilir. Onun için Allah-u Teala dedi ki yardım sadece Allah tarafındandır. Allah Sure Muhammed'de şöyle diyor. Allah isterse kafirlerden kendisi intikam alır ama o dener. Vaadlen Mesih Aleyhisselatü Vesselam da bunu söylüyor. O şöyle diyor. Kur'an-ı Kerim'de müminlerin, meleklerin inme müjdesi vardır. Ve bundan mümin kalplerini teskin bulması kastedilmiştir. Allah-u Teala müminlere söz verdi ve müjdeledi ki 5000 melekle o yardıma gelecektir. Ve bu hedef böyle bu sayı bu kadar çoğalmasının gayesi onların için bir müjdenin olmasıdır. Yoksa melekler arasında bir melek bile Rabbinin emriyle yeryüzünü alt üst etme gücüne sahiptir. Bunun için 5000 değil 5 melek bile yeter. 5 melek bile gerek yoktur. Ama Allah-u Teala kastetti ki o azim şan yardım göstersin ve onun için bu sayeden bahsedildi. Hazreti Müslim Maud radıyallahu teala anhu da tefsirde şöyle diyor. Ali İmran 127'nin haşiyesinde yazıyor ki dipnotunda burada kastedilen
şudur, rüyada veya keşfte böyle bir manzaranın görülmesinin manası mümine bir teskin verilir. Biliniz ki ölmek için hazır olan bir kişiyi kimse öldüremez. Gerçek manada enbiyalar, peygamberler ölüm kabul etmeye hazır olur. Peki onlar kim öldürebilir? Hiç kesinlikle değil. Daimi hayatı elde etmenin aslı Allah için ölümü kabul etmektir. Bir insan bu gaye için hazır olduğunda melekler onu hayatı kalmak için çabalarlar. İnsan ölmek ister ama melek der ki hayır, sen ölmek istiyorsan ama melekler der, Allah'ın melekleri, biz seni ölmene izin vermeyeceğiz. Ve en sonunda melekler kazanır. Kul istiyor ki ben öleyim ve bunun için neticesi ölüm olan durumların içine sokar ama o ölmez. Hunayn gazvesine bakın, düşman ilerlediğinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sadece 12 kişi kaldı. Diğerleri hepsi düşman oklar atmasından dolayı herkes sağa sola daldı. O zaman Hazreti Abbas dedi ki Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem biraz geriye çekilin. Ama Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ilerleyip süvarisi ve ilerleyip dedi ki ana Nebiyyullah kazib, ana Abdül Muttalib. Ben Allah'ın hak peygamberiyim, ben nasıl sırt dönebilirim? Bu öyle bir kelime dedi ki bu insanlığı unutturup Allah'ı gösteren bir kelime değil. O peygamber de ben buradan hiç gerileyemez. Bu insan değil, Allah aslında konuşuyordu. Orada insan değil, Allah aslında konuşuyordu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dedi, ben Abdülmuttalib'in oğluyum. Yani bunu vurguladı ki ben insanım, sakın beni bu adım atmamı yanlış anlamayın, insanım aslında. İşte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah böyle hazır olduğu için o Hunayn'ın yenilgisi bir zafere döndü. Ve düşman yenilgi uğradı. Düşmanın yenilgi uğraması ve onun kaçmasıyla ilgili ayrıntıları önce de söylendi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ansar seslendiğinde onlar geri geldiler ve ondan sonra büyük bir coşkuyla savaştılar. Bununla beraber Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dua etti ve eline çakıl taşları kafirlere attı ve bunun neticesinde Benu Havazın ki onları bizim gibi güçlü orduyla Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem savaşmadı. Öyle iddialar vardı. Bizimle savaşırsa bizimle savaşın ne olduğunu gösteririz diyorlardı. Aslında o Arap'ın çok güçlü kabilelerden birisiydi. O az bir zaman içinde yenilgiye uğradı ve kaçtılar. Ve çoluk çocuk ve hayvanlar hiçbir onların düşünmeden kaçtılar. Binlerce esir alındı. Ve birçok oradan kaçtı. Ve onların Havazin kabilesinin yüzlerce kişi öldü. Hazreti Talha da birçok kişi öldürdü. Sayı Ota'da onların 300 kişi öldürüldü. Havazin kabilesi kaçmasına rağmen Sakif kabilesinin savaşları direndiler ve savaşmaya devam ettiler. O kadar ki 70 kişileri öldü. Onların Osman bin Abdullah onların son kişiydi, bayrak taşıyan. Öldürüldüğünde Banu Sakif'te kaçtı. Osman'ın ölümünü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem duyduğunda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dedi: Allah onu kendi rahmetinden uzak tutsun. O
çok buğz tutuyordu. Ve onu Abdullah bin Umeyye onu öldürmüştü. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun için dua etti. Ve Hazreti Abdullah dedi ki ben inşallah bu durumdayken Allah beni şehit olma nasip eder. Nitekim o Taif muhasarası esnasında şehit oldu. Bazılarına göre o Osman Hazreti Ali öldürülmüştü. Bu savaşta 4 sahabi şehit oldu. Adlar Ummen Emin'in oğluydu. O Hazreti Resulullah Ummeyen Hazreti Resulullah aleyhi ve sellem'i yetiştiren bayandı. Suraka bin Haris Ansari bir sahabisi. Onun oğlu Harisa bin Suraka Bedir Savaşı'nda vefat etmişti. Yazid bin Zama İslam çok ilk günlerde İslam kabul etmişti ve cahiliye döneminde de Kureyşlilerde çok önemli bir kişiydi ve ona danışırlardı. Hazreti Ümmü Salama radıyallahu anh'ın yeğeniydi. Savaş meydanında şehit olmuştu. Bazılara göre o Taif'te şehit olmuştu. Taif gazvasında. Hazreti Ebu Amir 4. kişidir. Suriye Otas'ta bunun varantılar gelecektir. Hazreti Ayet şöyle buyurmaktadır. Hunayn Savaşı'nda benim alnına bir sapladı bir ok ve benim yüzüme ve benim göğsüme kan aktı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem benim yüzümden göğsüme sineme kadar elini gezdirdi ve benim için dua etti. Bazı rivayetlere göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nerelere onun elini gezdirdiyse Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mübarek elinin izleri orada hep kaldı. Hazreti Halid bin Velid o bir Amir'di bir at bölününün. O da ilk başında o da yaralandı. Bu bir ravi diyor ki kafirler yenilgiye uğradıklarında ve Müslümanlar kendi çadırlarına çekildiğinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem insanlar arasında geziyordu ve diyordu ki Halid bin Velid nerede? Kim beni oraya kadar ona götürebilir? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Halid bin Velid'e vardığında Halid bin Velid yaslanmaktaydı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun yanına oturdu ve onun yaralarını görüp kendi tükürüğünü ona sürdü ve bunun neticesinde o şifa buldu. Bunun dışında Hazreti Abdullah bin Abi Vefa, Hazreti Ebu Bakır Sıddık, Hazreti Ömer, Hazreti Osman ve Hazreti Ali de yaralanmıştı bu savaşta. Mekke ehli ve Medine ehli ne de Mekke bu Müslümanlar bu kaç Müslümanlar dağıldıklarında bazıları Mekke'ye gittiler ve oraya dediler ki Müslümanlar yenilgiye uğradı. Oradaki kinciler ve boğuzu ve münafık olan insanlar dediler ki biz artık çok sevindiler, dediler ki biz geri kendi dinimize, eski dinimize geri dönelim. Ata bin Asit Mekke amiriydi. O büyük bir cesaret dedim. Onlara şöyle hitap etti. Dedi ki İn kötüle Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem fe inne dinallahi kaim vallazi abuduhum Muhammed hayyun la yemut. Eğer Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şehit olsa bile Allah'ın dini hep kalacaktır. Ve kimi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kimi hangi varlığa tapıyorsa yani Allah'a o hep daimi bu haydir ve o hiç ölmeyecektir. Birkaç gün biraz bir zamanı geçtikten sonra Müslümanların zafer müjdesi de buraya ulaştı Mekke'ye. Medine'de önce bu yenilgiye uğradığına dair bir haber ulaştı Medine'ye.
Hazret Atik bin Aus zafer müjdesiyle alıp Medine'ye gitti. İnsanlar konuşuyorlardı yolda ki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem öyle yeniliyorlardı ki böyle bir yenilgi hiç görmemişti. Ve Malik bin Avf'ın ordusu Muhammed'in ordusunu yenilgiye uğrattı. Ben dedim ki hayır bu yalandır. Allah Teala Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme zafer kazandırdı ve o kafirlerinin erkekler, kadınları onlar esir alındı. Ben 3 gün içinde içinde Medine'ye vardım ve ben bundan önce hiç bu kadar hızlı bir şekilde ve aralıksız böyle süvariye binmemiştim ve hızlı şekilde böyle yolculuk yapmamıştım. Ve ben onlara Resulullah Müslümanların büyük zaferi büyük zafer kazandıklarına dair onlara müjde verdim. Ben oradan çıktım da Müslümanlar aslında büyük ganimetler toplamaktadır. Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Müslümanlar Resulullah'ın sağ salim olduğuna dair haber verdim. Onlar hepsi sevindiler diyor. Bunun Havazin Malik bin Avf o lideri zor dar kaçmıştı. Onları bir vadiye durup ve dediler ki durun sizin kardeşler gelip sizinle görüşsünler. Bunun için Hazreti Zübeyir onlar gördü ve onlara saldırdı. Ve bunları kaçarak Sakif Kalesi'ne sığındılar. Muhammed bin Süleyman'ın bir kişi öldürmene ilgili bir olay var. Riya ızımın ayrıntılarından anlatılmıştır. Muallim bir Cesama bir sahabi bir kişi öldürmüştü. Bu kişi de Esselamu Aleyküm demişti. Buna rağmen onu öldürdü. Bunun bazı ayrıntıları şöyledir. Gazva Hunan'dan sonra Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Taif gazvesine çıktığında bir gün öğle namazından sonra bir ağacın altına oturdu. Uyana bin Hisin ayağa kalktı ve Amir bin Azbet Maktulunun kanının intikamını istedi ve bunun karşısında başka bir şey kalktı ve o tartışmaya başladılar. Uyana dedi ey Allah Resulü Allah adına yemin olsun ben katili öldürünü hiç bırakmayacağım ve onların kadınların üzerine ben üzüntü dağlarını yıkacağım. Bizim kadınlara yıktıkları gibi. Resulullah dedi ki diyet alın. 50 deve şimdi al 50 de Medine varınca alırsın. O yana dedi hayır ben diyet almayacağım. Ama biraz konuşulduktan sonra onlar diyeti kabul ettiler. Katil muhalleb orada duruyordu. O kısas için gelmişti ki benim ölümüm geldi. Diyet için karar verildi. Muhallem ayağa kalktı ve Resulullah'ın yanına geldi. Onun o gözleri yaşlarla dolu dedi ki size ulaşan haber için ben Allah indinde çok tövbe ediyorum. Sen de benim için dua et. Resulullah dedi sen adın adı Muhallem bin Usama dedi. Resulullah dedi ki sen onu İslam'ın başında beni öldürdün. O sana Esselamu Aleyküm demişsin rağmen sen onu öldürdün. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yüksek sesle şöyle dedi. Ey Allah Muhallem'i başlama. Bu herkes bunu duydu. Muhallem tekrar dedi. Ey Allah Resulü ben özür dilerim. Sen de benim için affedile. Resulullah tekrar yüksek sesle dedi. Ki insanlar duysunlar diye. Ey Allah Muhallem bin Cesame'yi affetme. O üçüncü kere tekrar affediledi. Resulullah üçüncü kere de sözünü tekrarladı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki sonra dedi ki benim karşısına kalk git ve oradan kalkıp gitti. İbn-i İshak'ın bir rivayetine göre
Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun bağışlanması dua da etti daha sonra. Siriya Otas şöyledir. O Hunayn Savaşı'ndan yenilgi uğradıktan sonra Banu Havazin ordusu hangi semti yöneldiyse o kaçtılar. Sağa sola kaçtılar. Malik bin Auf Taif'e doğru kaçtı. Taif kalesinde orada sığındı. Ve bir grup Otas vadisinde sığındı. Otas Hunayn'in yakın bir yerdir. Bir vadidir. Onlar bütün şimdi İslam tarihinde burada Müslümanların eline geçen ganimet malı en çok burada ele geçmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu bir sahabi bu ganimet mal vardı ve kendisi o bir Amir bin Süleym reisinde Otas'a doğru bir ordu yolladı. Resulullah sallallahu orada sahabi yani reis onlara mübarezetin tek tek gelin görüşelim diye savaşalım diye çağırdı. Önce birinci savaş biri geldi. Müslüman reis onlara gel İslam'a davet etti ama o reddetti. İşte ona o Müslüman reis Abu Amir ona bir darbe indirdi ve öldü. İkinci de böyle o üst üste 9 kişi öldürdü. Onlar kardeş idiler. Abu Amir demişti ki ona şehadeti yani kelime-i şehadet getirmeyi davet etti ama o kafir Abu Amir'i öyle kelimeler kullandı. Bu sanki o Müslüman oldu. Nitekim Abu Amir ona saldırmadı ve o kafir onu hemen saldırdı. Ve o Abu Amr'i kandırıp öldürdü. Ama bazılara göre bu doğru değil, o İslam kabul etmişti. Ve onun çok iyi Müslüman olduğu söyleniyor. Ve ne zaman Resulullah onu gördüyse Resulullah ona şöyle derdi. Hazır şerido bimar. Bu Amr'in kırıcından kurtulan kimsedir. Abu Amir böyle cesurca savaştı ve Allah Ofa diye iki kafir ona oklarla saldırdılar. Onun göğsüne bir sapladı bir ok. Abu Musa Aşri diyor ki ben Abu Amr'e sordum. Sana kim ok attı? O bir kişiye doğru işaret etti. Ben onun arkasına düştüm. O kaçmaya başladı. Ben onu durdurdum ve ben onunla savaşıp onu öldürdüm. Abu Amr'e ben dedim. Allah senin katilini cehenneme gönderdi. Abu Amr dedi ki benim okumu çıkar, saplının oku çıkar. O diyor, Abu Maşaşri diyor ki ben oradan ok çıkardım da oradan su akmaya başladı. Oradan anladım ki artık bu çok kötüdür, bu tehlikelidir bu rüzgara. Ve artık kurtuluş mümkün değildir. Abu Amir bunu dedi ki ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem benim selamı ilet ve benim affım için ona ricada bulun ve benim
attım ve benim silahım Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in verirsin ve kendi yerine ve Abu Musa Aşri'yi kendi yerine tayin etti ve bayrak ona verdi. Hazreti Abu Musa düşmanla savaştı ve o düşman kaçıp gitti oradan. Onlar kişiler öldü. Abu Musa bazı asirler ve ganimet maliyle beraber Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in huzuruna çıktı. Diyor ki ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem huzuruna gittiğimde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir kar yola üzerine yatıyordu. Üstünde hiçbir örtü yoktu. Ama Buhari ve başka rivayetlerce üstünde vardı. Bir örtü de vardı. Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem oraya yattığında dair üzerinde izleri vardı. Diyor ki ben Otaz Savaşı'nın ayrıntılarını Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem anlattım. Ve bu Amir'in nasıl şehit edildiğini de anlattım. Onun için duasını istedin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem abdest aldı ve ellerini kaldırıp Allah'ım mağfir Abu ey Allah Abu Amir'i bağışla, kıyamet gününde onu en üstün kıl. Abu Musa Aşri diyor ki ben şöyle arz ettim. Ey Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem benim için de benim bağışlanmam için dua edin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun için de dua etti. Dedi ki ey Allah Abdullah bin Kays'i affeyle. Onun günahlarını ve onun kıyamet gününde onu saygın yere nasip et ona. Bu adı bu Musa Aşri'nin adı diye Abdullah bin Kays. Seriye Tufel bin Amir Dosi var. Zulkufeyn tarafından oldu bu. Şevval 8 Hicri'de oldu bu. Peygamber Efendimiz Hunayn'dan Taif'e doğru giderken Tufel Dosi'ye Zulkufeyn'e doğru götürdü. O Dos kabileden de Hazreti Tufel ve kabilesinin büyük şairiydi. O Mekke döneminde Peygamber Efendimiz aleyhi ve sellem'e ziyaretine geldi ve Müslüman oldu. Hunayn gazvesinden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendisi rica etti, dedi ki Zulkufeyn isimli putu kırmak için bana görev verin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona bu görev verdi ve dedi ki çok selam, çok yay yani, ve insanlara yemek yedir ve Allah-u Teala ondan haya et. Bir vakurlu bir kişinin kendi ailesinden hayatı gibi bir günah olursa onun yerine iyilikler yap. Milletin genini al ve bu işle görevini bitirince Taif'e geri gel. O kendi milletinden 400 kişiyi aldı ve o putu yaktı. Bu odunla yapılan bu tahtalar yapılan bu putu yaktı. Ve orada şiirler okudu. Bak ben senin bütün vücuduna ben ateşe verdim. O işte bu işi bitirince Taif'e geri geldi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem oraya 4 gün önce gelmişti. O yanına mencini gibi yeni işte bir silah da getirdi. Dababa diye bir şey de getirdi. Bunun altından girip insanlar
duvar insan bununla kırabiliyordu kale duvarını ve bu Taif gazvesinde ilk defa kullanıldı bu silah. Taif Mekke'den doğu tarafından 90 kilometre uzaklıktadır. Taif denildi çünkü bunun etrafında sur vardı burayı korumak için. Sakif kabilesi buradaydı. Çok cesur bir kabileydi. Bütün Arap içinde o çok önemliydi ve Kureyş'e eşit sayılırdı. Mekkeli kafirler diyorlardı eğer Kur'an insaydı Mekke ve Taif'in insanların böyle inerdi böyle çok bu yani buradaki büyük birisine inmesi lazımdı bu iki yerin. Ama bu gitti Muhammed'e indi. Nasıl indi Kur'an-ı Kerim? Burada kısacası bir çok iyi sağlam bir kale vardı. Orada bir senelik eşyalarını topladı. Yiyecek içecek toplandı. Bu aslında Malik bin Auf Nasr'ın reisiydi. Bunlar kaçıp Taif'e gelmişlerdi. Orada saklanmışlardı. Nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Huneyn Savaşı'ndan sonra bütün ganimet malı ve 6.000 kişilik asirler Ciran'a gönderip ve kendisi Taif'e doğru geldi. Huzeyl bin Varka ya verdi bu ganimet mallarını. Onu tayin etti. Halid bin Velid 1000 kişilik orduyla gönderdi. O oraya vardığında orada o kaledakilerle görüşmek istedi ama o kaledakiler hiç görüşmeye razı olmadı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Halid bin Velid gönderdikten sonra kendisi de Taif'e doğru gitti. Bu yollar bilenler o kılavuzlar yanındaydılar. Huneyn gazvasındaki Malik bin Avf'ın bir kalesi vardı o düşmanın. Resulullah sordu burada yaşayan birisi var mı? Hayır efendim bu boştur denildi. Nitekim Resulullah orayı yıktırdı o kaleyi. Sonra Taif kalesine yerleşti ve onu oraya ablukaya aldı. Taif ehli bu savaş için çok uzun zamandır hazırlık yapıyorlardı. Bir senelik yiyecek toplamışlardı. Huneyn Savaşı'ndan beklemedikleri biz yenilgi uğramışlardı. Oradan kaç kişi kaçabildiyse hep bu kaleye kaçtı ve kapılarını kapatmışlardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Taif'e yakın bir yerde, açık bir yerde Resulullah yerleştik. Ama kaleden çok oklar attılar ve birçok Müslüman yaralandı. Hubab bin Munzir Resulullah dedi ki ey Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bura bizim için uygun bir yer değildir. Çünkü Taif'tekiler uzman değiller ok atma konusunda. Nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki o zaman uygun bir yere bakın. Nitekim başka bir yere bütün ordu gitti yerleşti. Bu abluka esnasında her iki tarafından oklar atıldı, taşlar atıldı. Nitekim bu durumdan dolayı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mencenik ile Taif tarafına büyük taşlar attı. Hazreti Tufel Dosi o bunu yanına getirmişti. Önce de anlattık. Bunun neticesinde bir gün o bir taş atılan bir taş neticesinde duvar dilendi. Müslümanlar
kale duvarına doğru yöneldiler. Yani surun içine yöneldiler. Ve ilerlediklerinde kale içindekiler üzerine kızgın demir parçalarını attılar ve bunun neticesinde o Müslüman mücahitler oradan geri çekilince o düşman oklar atmak üzere onları şehit etti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunun esnada onların bağlarını kesmeyi emretti. Bu işte bence Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in onları korkutmak için böyle bir yola başvurdu. Çünkü daha sonra onlar bundan vazgeçti. O kaledekiler dedi ki ha bizim bağlarımızı yakmak ise yakın bizim toprağımızı ve bizim sularımızı götüremezsiniz demek istiyorlardı ki biz korkmayız. Bu biz tekrar bağ bahçeyi biz tekrar dikeriz. Bunu Müslümanlar dediler ki peki öyleyse biz yakalım. O zaman biz yok edelim. Burada Taif'in bir reisi dedi ki niye yakıyorsunuz? Bunlar niye kesiyorsunuz? Eğer siz muzaffer olursanız hepsi sizin elinize geçecektir. Değilse de Allah için merhamet ederek bunları yok etmeyin. Böylece onlar yalvardılar. Mekkeli Kureyşlilerin burada çok akrabalıklar vardı. Bu akrabalık olmasaydı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in usvesi hep merhameti göstermekti. Nitekim Abu Sufyan'ın yani o reisin bu ricası üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bağları bıraktı, onları kesmedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ashabı aşağı yukarı 15 güne kadar orada kaldılar ve onlar kafirler o kadar korkmuştu ki Hunayn Savaşı'ndan dolayı ki hiçbirisi dışarı çıkıp Müslümanlar savaşmadı. Hepsi içeriden de kaldı. Bir gün Hazreti Halid bin Velid Sakif'in cesur kimselere meydan okudu. Gelin tek tek savaşalım diye. Abd Ali Sakif'in reislerden birisi Halid bin Velid dedi ki bizden hiçbirisi sana karşı gelmeyecek. Biz kalemizin içindeyiz. Burada biz korunma içindeyiz. Bir senelik bizde yiyecek içecek var. Onun için bizim korkumuz yok. Yazid bin Zama da bir gün kaledakilere dedi ki eğer siz bana aman verirsiniz ben gelip sizinle konuşmak istiyorum. Eğer ben bir elçi olarak gelmek istiyorum. Onlar tam aman veriyoruz dediler. O kaleye yaklaştıklarında onları sözlerini bozarak onu şehit ettiler ok atarak. İşte Ümmü Salman'ın yeğeniydi bu sahabi. Huzayl bin Abi Salt onu şehit etmişti. Bunu şehit ettikten sonra kibirle dışarı çıktı ve düşünüyordu ki Müslümanlar korkmuşlardı. Hiçbir şey yapmazlar. O dışarı çıkar çıkmaz Hazreti Yazid bin Zam'a'nın kardeşi Yakub bin Zam'a orada saklanmaktaydı. Onu yakaladı ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e getirdi. Ey Allah'ın Resulü bu benim kardeşimi öldürdü dedi. Nitekim öldürüldü. İşte bu ayetler devam edecektir. Namazdan sonra ben 2 gıyabi cenaze kıldıracağım. Birincisi Mukabber Doktor Şahab Ahmed Bey'indir. O Kanada dedi, Hindistan'dandı. 96 yaşındayken vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Musi'ydi. Bir oğul ve 3 kız vardır.
Hazret Masih Maud sahabi Hazret Sayyid Iradat Hüseyin radıyallahu anh Bihar eyaletinin torunuydu. Bihar Üniversitesi'nden Muzafferpur'dan master yaptı. Scotland Üniversitesi'nden doktora yaptı. 68 senesinde 3. Halife Rahmanullah'ın buyruğu üzerine Kanada'ya gitti. Orada üniversitede profesör olarak klinikal psikolojisi üzerine dersler verdi. Kanada ve Hindistan'da cemaat hizmetlerde bulundu. Uzun zamana kadar Saskatoon cemaatinin sadriydi. Tebliğ sekreteri olarak da çalıştı. Edmonton'da İsahat Sektör ve Talim Şubesi'nde de çalıştı. Çok iyi ilerledi. Birçok kişinin Ahmedi olmasına vesile oldu. Ahmediye cemaati Kanada'nın cemaatin tarihi yazılıyor. Onun için çalıştı. Dinler arası birçok konferansda çalıştı. Böylelikle işte okur yazarlar kısmında cemaatin mesaj yayıldı. Birçok kütüphanede cemaatin literatürünü götürdü. İslam ve Ahmediyet için İngilizce ve Urduca'da birçok makale yazdı. Onun farklı makaleler hem cemaat gazetelerinde hem Ahmedi olmayanların diğer gazetelerde de yayınlandı. Bihar'da Ahmediyet'in tarihi için bunun hizmeti vardır. Bihar'ın Ashab-ı Ahmed'i, Bihar eyaletinin şehitleri bunları yazdı. Oradaki Ahmedilerle irtibat kurup bu tarihi yazdı. Bihar'da Ahmediye diye bir kitabı yazdı. Bu İngilizce'dedir bu kitap. Çok takva sahibi bir insandı. Örnek alınacak bir Ahmedi'di. İslam emirlerine hep uyuyordu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve Hazret Mesih Aleyhisselam ve hilafetle o çok derin bağ vardı. Seyyid Mübarek onun oğludur, şöyle diyor. Hayat boyunca onun bir tek gayesi vardı. Allah'ın rızasını kazanmak. Nitekim 5 vakit namazı kılardı. İbadetle çok sevgisi vardı. Çok okumayı çok severdi. Öğrenmeyi çok severdi. Hayatın son döneminde bile kitapları satın alırdı ve yaşlı olmasına rağmen hep Cuma'ya giderdi ve vefatından birkaç gün önce Kanada Jalsası'na gitti. Tebliği çok severdi. Her konuda hilafeye başvururdu. Çandalar hep en önde veriyordu. Hayatın son gün senelerinde gelirinin beşte birini verdi hep vasiyet olarak. Mübarek Hokarsa ikinci cenazede vefat etmiştir. O 81 yaşındayken geçen günlerde vefat etti. İnnallâhi ve innâ ileyhi râciûn. Musi'ydi. Afzal Kokar Bey şehidin küçük kardeşim idi. Ve bunun ailesinde 2 şehit var. Halife Rabi ile çok özel ilişkisi vardı. O bunu evlendirdi. Ve yakın bağlar vardı. Hilafetten önce de bu bağ vardı. Halife Rabi onun değmesiyle bu Karachi'de bir işini başladı ve çok güzel, iyi bir iş adamdı.
çok özel bir hizmet ona verilmedi ama ne zaman ona hizmete çağrıldıysa hep koşa koşa geldi. Cemaat ve hilafet için onun için çok önemliydi ve halka hizmette en öndeydi. Annesinin tarafından Adile biz burs veriyordu. Arkasında bir hanım var ve 2 tane de oğlu var, bir kız var. Allah onu bağışlasın. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر